Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj paj huam muaj lub npe tias Xav Ntsib Koj Dua, uas yog sau tuaj ntawm ib tug viv ncaus nkauj Hmoob Yaj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Koj kuj tias kom kuv tus niam hluas pab muab koj zaj paj huam no coj los hais tso rau saum huab saum cua, pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke daws koj txoj kev kho siab. Wb zaj dab neeg puas rov muaj lawm, puas tshuav sij hawm rau wb sib cuag? Kuv puas tau puag koj ib zaug dua? Puas tau rov ua tus neeg koj hlub li yav thaum ub lawm os leej nus? Kuv ncaim koj mus tau ntau lub xyoo, kuv tus neeg zoo poob rau vib nais. Kuv ncaim koj pais teb chaws Amelikas, wb kev hlub tas txij hnub sib ncaim, koj tseem sawv nraim hauv kuv nruab siab. Tuaj nyob ntuj tshiab, tseem nco tom qab koj txhais me npab ua rau kuv ncoo. Txawm ncaim ntau xyoo los tseem nco ntsoov, lub siab tsis hloov los txog tav no kuv tseem nco nco txog koj tshaj plaws. Ntuj puas rov qaws, wb los sib cuag, pom koj ib muag lawm os tus hlub. Xav kom ntuj rub, wb sib ntsib dua, tus neeg kuv tshua nco koj heev li. Lub siab quaj dhi, plawv tsis qhuav ntshav, hauv txoj kev xav thov kom ntsib koj, tseem nco tsis ploj txhua lub sij hawm. Xav puag xav khawm koj xwb tus hlub, thov kom muaj hnub tau hnov koj moo, kuv tus neeg zoo, tus kuv hlub nco. Thov kom tiam no tau sib cuag dua, yuav hlub txhij txhua raws koj siab ntshaw, tus kuv hlub. Nco koj kawg siab, tsis tau muaj tshiab los txog tav no, vim yog kuv nco thiab hlub koj xwb. Hauv kuv lub hlwb muaj koj ib leeg, siab seev yuj yees nug raws koj xov. Sib ncaim tav no koj nyob li cas? Kuv tuaj Amelikas, koj puas nrhiav dua? Koj puas tau ua ib lub zoo neej los koj twb tsheej ib yig lawm os? Koj puas tseem tos li kuv tos thiab? Kuv me nplooj siab, tus neeg kuv nco. Zaj paj huam no tso saum YouTube kom nrov thoob ntuj, seb koj puas hnov, seb koj puas rov nco tus qub hlub. Yav ntuj thaum ub saum roob kaum npaj, kev hlub zoo tshaj thiaj tseem nco ntsoov, siab ntsws tsis hloov, tseem hlub li qub. Tus neeg ntxim hlub, yog tias muaj hnub es koj ho hnov, thov ho xa xov sau ntawv rau kuv. Kuv tus Facebook yog Hlub Nco Ntsoov. Thov kom muaj hmoo tau nrog koj tham, yuav hais txhua yam qhia pub rau koj tias nco tsis ploj li os nraug Hmoob.